Nii Ga, wɔ fɛɛ wɔ Ga. Obii nɛɛ, ŋmɛnɛ mɛi, ŋmɛnɛ Ju, Nii Maju kɛ Nii Amaju. Henry Quartey, Kwao Tsoo Zaki, miitu amɛ miiwo Nii Ga mli. Nii Otsaame yɛ jɛi. Oha ni eshɛ Nii dɛŋ akɛ ebii enyɔ wɔdamɔ shi yɛ. Ni akɛ taflatsɛ, niimɛi kɛ naamɛi ni ekpe shi yɛ biɛ. Ga nyɛ nɔ ni, nyɛ tuuntu lɛ, nyɛji shikwɛɛlɔi. Mina shiwoo ni mikɛbaaha nyɛ, ni midamɔ president najiaŋ ji, wɔkɛ RCC lɛ baawo nyɛdɛŋ. Wɔkɛ AMA lɛ tuuntu hu baawo nyɛdɛŋ. Be ko ni eho eko lɛ, afeɔ lɛ dual carriage. Lɔle lɛ enɛ nyiɛ biɛ, enɛ nyiɛ biɛ. Shi wɔyɛ enyɔ nɛɛ tuuntu, wɔmiisumɔ ni wɔ fɛɛ wɔkɛya nyiɛ street kome nɔ one way.